Awle, ruol le paihai, welcome back to my YouTube channel. Pathien malsawmna zarin vawisun nin video thar an hmu nawk phawt a, lawm a um tawp a nih. Vawisuna video hi chu a ieng bek bek a ni naw a chu, veng tienga fe dingin kan thawk phawt chun ta, ka suok ṭep an ta. Sawpkhehai zuk hmupui ding hi ka phur ṭai an ta. Inhawi ka ti ang hiuin ka han lik thut el a nih. Zingkar tho hi chu lel um ṭai a nih, ei mit ping chawrin um a, ei phak chawt el a na. Khawm chu ni sien la, video khu hi a poimaw a nih ti lei khu chun ka hung siem tawp a na, poi chuong naw. Airport tieng khu chu suok pei tiu le. A chei, a bus khu hi a bal rak a chu airport chen khu chu a mi ṭhuoi lut tawp ding a na, chung tawp khu chu ni el a nih. Vawisuna Bangalore-a a khawmuol, a boruok, a weather khu hi an fuk ang hiu a nih. Ruo sur tum ang deu an um a chu, ruo sur ching lo, sumphai a sumphai khu chu a zing el a nih. A Bangalore khawpui, a airport lam khu chu a thlir hma lamin zuk fe pei ei tiu le. Sawrhla a hung eng chang hin, dawn kir a tam thei ngei. Kei an ring val hmangaina kha, a thlawnin an chang zo ta si. Nui mawi hmel ṭha nang i ni, singkul angin i um ta si. Ka lunglaia i chang zing i ka naute. Hlim lai ni hai tina miin an chang el ding ka phal thei naw. Ko kir thei sien ka nuom i a rem thei mawl naw maw. Nui mawi hmel ṭha nang i ni, singkul angin i um ta si. Ka lunglaia i chang zing i ka naute. Ka ring naw kar thut tiin airport khu chu ka deng lut phawt chu an ta. A chei, Bangalore airport a la hmu naw hai khu chun in mit cheng kawk elin vei khat khu chu thlir thei chu nih. Bus-a tawkin kan ṭumpui pa khu hi a ngal sei rak elin a lawn khang zawt zawt el a, nghawk ei um dan khu chu kei hlak chun le camera hnung tieng ka chawi ran a na, ka fena tieng tieng ka hma tieng a ṭhang pei a, nghawk ei um dan khu chu lubur khu hi a hnung tienga tawkin puk thlukin ben chak a um vei le, nakie police haiin mi man pal an tiin lau um leiin ka to san el an ta. Bangalore airport hi chu an hawi ang hiu chu nih, a sung tieng ei zuk fe peiin chu a muk pei ding a na, la zuk en pei ro le. A sung tieng khu hin ei zuk fe pei le hin police hai khu chun bunker an siem a na, an duty post-na in an hmang a. Chu baka mipui tam tak khu chu hmun dang dang vung dawkna ding khu chun an hung zawt zawt el chu an ta. A airport lut hma khawmin dawr te rek rek tam deu a um a nih, fak chi thil hmu thei ning a ta. A thil man hai khu hi a hei tam dan khu chu a rapthlak a nih. Samosa plate khat chau ka lak a, 220 an mi charge. Ei zuk fakin, ei fak hmain a bo pei a hei chin dan khu chu a ni naw tawp a nih. Thingpui ti vel khawm hi a um a chu dawn ngam chu um rak naw a nih. Airport an ti man elin a man a hei suk tam dan khu chu hril dan ding khawm a um ṭhak nawh. Tui khawm bur khat chie zung inchawk khawmin 70 le 100 a deng dawk pei el a nih. A sung tieng ei zuk lut nawk met ta hin chu mipui hai khawm hi phulum ang khu chun an par el an ta. Hi hi final checking-na hmun a na. Hi laiin thil chi te rek khawm chawi naw ding ding in chawi pal a ni chun in du hmu naw ti niu. Bengaluru a airport sung khu chu tawi te rek khawm ni sien la, a hmun khu chu zuk thlir reng reng ei tiu. Hun le ni hai inher liem peiin, hmangaina'n chu zai rel el ta maw. khawm kir zai i rel lul naw maw? Hmangai di en chim lo, hmangaina ka lo nghak zing che. Tuta vungna ei zuk hmu ku hi Bangalore-a takin Guwahati chen a mi vungpuina ding ku chun a lo in ready sa zing chun ta. Mi inlar ka ni naw a chu, amain a mi hmu thut khan Hmar Vlog a ni naw a hung ti ringawt khawm kha ka lawm phak reng reng a nih. A hmuna ku hin vungna chau ni ta loin bus khawm a pawng el a nih. Bus hai khawm an lungsen thutin a hla pahni ku chu mi buk pek hai sin la, kei khawm vungna ang ku chun ka vung dawk el ding a na ti pawl khawm an um ka ring tlat a nih. Ka naupa Sawkkhe, lungngai chak naw rawh. Darkar 3 vel chi la bak a nih. Vungna ku chun ka hung vung dawk ṭep an ta. Mi lo nghak zing rawh. A flight ku hi a take off tawm charin speed a nei suk hrat dan ku chu a kawla ngir inla khawm ei samhai ku chu a vung dawk vawng ka ring an ta. Chu baka a take off tum char ku hin a chei ei mawng ku chu an za zet zut el hlak a ni e. A la chuong nawhai ku chun hre nawng an ta. A lo chuonghai chun an hriet kawr el ding a na. Ṭhenkhathai ku chu an khek dawk tum vel el hlak a nih. A chei vungna chu an vung dawk phawt chu an ta. Darkar 3 hnung ku chun Guwahati ku chu kan deng lut tawp ding a na. Vawizan ku hin Guwahati riek ka ta. Zinga zan chu Muolhoi-a dingin ka suok nawk ding a na. Ka phur ang hiuin a um a, an hawi ka ti ṭai a ni e. Ni ku chu lim vat vat sin la nuom um el an ta e. Vungna a zuk vung dawk hmet hnungin a chei sumphai ku chu a zing el ta. Ruoi sur tum ang deuin um ku hi kha kan lel fut el an ta. Ka ṭi ang hiuin a um. Iengkhawmin hmu thei ta lo. Motor ni sin la chu lamlien sir tienga zuk chawlpui ding. A vungna ku hi khaw ti mani mi baw pal a ti inlau khawm a um si. Ka mawng ka chip rak rak a chu thil ngaituo naw ding ding ku chu lungrila ku chun an lang dawk zawt zawt el a ni e. A hmun zirin ka lungrila hla pakhat an lang a. Vana na hawi peng, Sushmita Sen, ti kha ka lungrila an lang a, zuk sak ding mani ka ti le, a khawmuol le boruok inzir ta lo, ṭi um thet thut leiin, lungrila an lang khawm kha, ka repui vawng vawng el an ta. I hlim ta maw, nunhlui ngai lo tein. I hlim ta maw, hmangaitu hnungsawnin. Ka mitthli hi vang nei pui el ro. I ta dinga turin humtu kei hin inthlahar sa ka ti. A chei a thaw ta le le Guwahati ku chu ei hung deng lut tawp chu an ta. Ana chu vawisuna vungna ka chuong kha chu ka ṭi hiu a ni e, a rapthlak a nih. Ieng ieng khawm ni sin la vawisuna video ei suk tawp phawt ei ta. Video thar nawk ding hi chu Sawkkhe le kan inhmu nawkna ding ning a ta. A muk ang hiu nawk ding a nih. A video ku chu zinga ei upload nawk nghal ding a nih. Lo inchan zing ro. Awle, bu fak inhnik, mangṭha ro le. Kan chengna ram inhawi, i sunga Hmar nauhai rung kan rem.